Sabata yatha tinawunikira zina mwa mfundo zimene bungwe la Action Aid Malawi kudzera mu ndondomeko ya Comprehensive Early Childhood Development linakhazikitsa pofuna kutukula miyoyo ya alezi. Bungweli linakhazikitsa mfundozi pozindikira kufunikira kwa alezi pa ntchito za Mpoyamba m'dziko muno. Alezi akadagwirabe ntchito modzipereka chabe ngakhale kuti mabungwe komanso anthu ena akhala kulimbikitsa kuti aleziwa adzilandirako kangachepe pa mwezi ndi cholinga chowalimbikitsa. Koma kuti boma likuti bwanji pa nkhaniyi? Mu programu ya Mpoyamba sabata ino tili kulikulu la boma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku tikucheza ndi mkulu woona za chisamaliro cha ana ku nduna woona kuti palibe kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha ana a Magnite Kalanda. Kuti ndi chani chimene boma likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito za Mpoyamba m'dziko muno? Tikanena ntchito za chisamaliro cha ana mwina tikhoza kuwunikirapo magawo awiri. Gawo loyamba limene tikhoza kuwunikira napo ndi za nkhani ya ndondomeko za Mpoyamba. Mbali ina imene tikhoza kuwunikira napo ndi nkhani yokhudza chitetezo cha ana. Tikatero ndi kuti titha kupereka chithunzithunzi chokwanira bwino. Ndiye mwachidule tikhoza kunena kuti ntchitozi zikuyenda ngakhale muli madera ena ofunika titakonzamo. Mwachitsanzo nkhani ya ndondomeko ya Mpoyamba. Chimene taona ndi chakuti ntchitoyi ikuyenda bwino ndithu. Tikaona nkhani ya chiwerengero cha ana amene akupindula ndi ndondomeko zimeneyi. Tikaonanso mabungwe aboma komanso mwese aboma amene tikugwira nawo ntchito zimenezi, chiwerengero chikuchulukira. Komanso mchaka cha 2017 kumapeto mwezi wa Novemba boma linavomereza ndondomeko yatsopano yowunikira ntchito zimenezi. Ndiye mu ndondomeko imeneyi pali magawo angapo amene tikuyenera kuti tiziyenda nawo. Pali nkhani za chisamaliro cha ana ang'onoang'ono asanafike msinkhu wa zaka zitatu, komanso zoti tichite ndi anawa ku malo a Mpoyamba akafika zaka zitatu fika zaka 5, komanso kuti kodi ana tiwakonzekerese bwanji asanapite ku primary, nanga ana tiwateteze bwanji. Ndiye izizi ndi zimene tikuthamanga nazo pakali panopo. Chimene tinganene ndi chakuti magwiridwe athu a ntchito pa ndondomeko ya Mpoyamba, ntchitoyi tikugwira kwambiri molumikizana ndi mabungwe omwe si aboma. Ndiye bungwe la Action Aid ndi bungwe limodzi limene tinagwirizana nalo kuti tiyesere ndondomeko imene pachizungu tikuti Comprehensive ECD, kuti kodi ndondomeko ya Mpoyamba tingayiyendese bwanji magawo onse ofunikira. Tikati magawo onse ofunikira tikuyang'ana nkhani ya tione kuti kodi ana aja pamene akusewerera ndi alezi awo malo ake ndi otani, komanso kodi maphunziro a alezi ndi otani, nanga kodi kalondolondo wa zimene ana akuchita akutiwunikira chani. Ndiye ntchito imeneyi chiyambireni mchaka cha 2011 taonapo kuti pali zambiri zimene taphunzirapo. Ndipo ife ngati akuboma tinaona kuti nkofunikira kuti ndondomeko imeneyi tipite nayo patsogolo. N'chifukwa chake mu policy imene boma linavomereza mchaka cha 2017 tikunena kuti tikamayenda ndi
ndondomeko ya mmera Mpoyamba tione kuti magawo onse ofunikira akufikiridwa, chifukwa mwana mukamampatsa zofunikira zake ayenera kuti alandire zonse zofunikira kuti akule bwino, adye bwino kuti akule bwino, aphunzire bwino kuti akule bwino, atetezedwe ku matenda osiyanasiyana kuti akule bwino, komanso atetezedwe ku nkhanza zosiyanasiyana kuti akule bwino. Ndiye ifeyo ndiosangalala kwambiri kuti ndi zimene takhala tikuchita ndi abungwe la Action Aid zatithandiza kuwunikira mmene tingayendere magawo osiyana. Mwachitsanzo tikambe nkhani ya ma model centers, kumanga zipinda zosewereramo ana. Mu ndondomeko imeneyi Action Aid anachita promise kuti amanga ma model centers okwanira 80 maboma 10 amene ndondomeko imagwira ntchito, ndipo izizi zatheka. Nkudzera kamangidwe kamene koko ifeyo taonapo ngati poyambire. Ndiye pano ndikuyankhula pano boma la khazikitsa ndondomeko imene Chingerezi chake tikuti investing in early years, imene bungwe la World Bank lithandize boma la Malawi kuyendetsa. Gawo limodzi la project imene iyi tikukamba nkhani za ma model centers, ndiye kuti tikuonjezera pa aja tinayamba ndi Action Aid, ndipo kudzera ndondomeko imene iyi tikukhulupirira kuti mwina tikoza kuonjezerapo ma model centers aja ndi chiwerengero cha 250. Chaka chinocho tikufuna kuti tiyambe kumanga 150. Ndiye kuti izizi zaunikiridwa ndi zimene takhala tikuchita mzaka 10 zapitazi kudzera mu mgwirizano wathu ndi bungwe la Action Aid. Komanso nkhani ya maphunziro a alezi, maphunziro a komiti kuti ntchito za mmera Mpoyamba ziyende bwino. Taonapo makamaka nzaka zitatu zinayi zapitazi, chifukwa cha thandizo limene limadzera kuchokera ku ndondomeko imene iyi, ifeyo ngati kuboma timatha kufikira alezi osachepera 2000 chaka chilichonse ndi maphunziro, komanso timatha kufikira mamemba a komiti osacheperanso 2000 kudzera mu mgwirizano umenewu. Ndiye taonapo kuti kumene alezi apatsidwa maphunziro oyenerera, komanso kumene a komiti apatsidwa maphunziro oyenerera, akutha kuyendetsa bwino ntchito za mmera Mpoyamba. Ndiye izizi tipitirira nazo project ya investing in early years, komanso mkagwiridwe ka ntchito za mmera Mpoyamba ndi partner wina aliyense amene tikugwira naye ntchito. Iyi akhala ngati chani standard kuti tikafuna kugwira ntchito za mmera Mpoyamba tiyeni tipange zoyenerera, tipereke zipinda zoyenerera, komanso tipereke maphunziro oyenerera kwa alezi, komanso tipereke maphunziro oyenerera kwa komiti. Kunkhaniso ya mamangidwe omwewo kudzera ndondomeko imene takhala tikuchita ndi Action Aid, taonapo kuti nkotheka kukonzanso malo ena amene ana anthu amasewererako ndi alezi. Ali ndi ndondomeko imene amathandiza ma center amene tikuti ma satellite centers, kuwapatsa chilimbikitso anthu aku madera aku midzi kuti modzithandiza okha akhoza kumangapo nyumba yosewererapo ana. Ndiye nkuwapatsa kandalama kena kuti amalizire, akhome denga labwino, ayike plaster yabwino, apange floor yabwino ya sementi, akapente bwinobwino kasenta kachiti kaoneke. Kudzera mu ndondomeko imene taonanso kuti kodi ndikothekadi kuchita improve ma center amene anthu amadera akumidzi akhoza zimangira mwa iwo okha. Ndondomeko iyi ndiyofunika chifukwa chotina kuti tili ndi ma center osachepera 12,000 mmera Mpoyamba,
malo amera Mpoyamba m'dziko lino la Malawi. Ndiye kuti onsewa timange bwinobwino panafunika kuti tikhale ndi ndondomeko zingapo za mamangidwe. Iyonso ndi ndondomeko ina imene taona kuti itithandiza kuti malo ena onsewo akhale ndi malo olozeka. Pali zinthu zingapo zimene zaoneka kuti zikhoza kuwathandiza alezi kuti athandizike pa moyo wawo. Tikayitana alezi aja ku maphunziro awo, ndondomeko zimene timagwiritsa ntchito, maphunziro amakhala kuti amagonera ku malo ena ake. Ndiye amalandirako kangachepe kamene agwiritse ntchito kuti afune malo ogona komanso azipezere chakudya, kotsalako akaone zimene akhoza kuchita kumudzi. Kuonjezerapo kudzera mu ndondomeko zimene takhala tikuyendera limodzi ndi Action Aid, panali pilot imene bungwe la Action Aid anayipanga imene ikuona kuti kodi center itapatsidwa kandrama kuti ayambirepo nkhani za mabizinesi ndi zina zoterozo, atapatsidwa ndondomeko yoyenerera zingapindule bwanji. Ndiye kudzera mu report imene inatuluka mu pilot imene iyi, ife kuboma taona kuti njira ya revolving fund ndi yabwino kwambiri, ndipo pakali panopo tikufuna kuti tipemphe mabungwe omwe si aboma amene ali ndi kuthekera kuti apitirize njira imeneyi. Komanso ife kuboma tikupempha kuboma kudzera ku nduna wa zachuma kuti ayiwunikenso ndondomeko imeneyi, kuti ngati kuli kotheka ikhale imodzi mwa ndondomeko zimene tiziyendetsera ntchito za mmera Mpoyamba, kuti alezi athu asadandaule kuti ifeyo palibe china chilichonse. M'mbuyomu kwakhala kukuyankhulidwapo nkhani zonena kuti mwina kachithokozo pa chizungu tikuti honoraria, iyonso ndi nkhani ina imene ili m'bwalo. Komano imene tayiona kuti mwina ikhoza kubala zipatso mwachangu ndi nkhani iyi ya revolving fund. Chifukwa ya revolving fund mlezi uja mumapatsanso ukadaulo wa mmene akhoza kuchitira timabizinesi tating'ono-ting'ono, mmene akhoza kusungira ndalama zake kudzera mu banking konde. Ndiye ku ma project ena amene tikuyenda nawo ngati ndikukamba ya investing in areas ili ndi gawo lina imene tikapangiza banking kondezo kutengera pa zimene taphunzira ku zimene timachita ndi Action Aid. Tikhoza kunena kuti zikupita kumapeto tikamayang'ana kuti ndalamayo sipitiriranso kuperekedwa ku ntchito imeneyo. Komano nkhani yayikulu ndiona kuti anthu ngati anaphunzitsidwa zochita ndipo ifeyo tikuwayendera, komanso ifeyo ngati kuboma tikuwapasa chithandizo choti akathe kuwayendera anthu ali kumadera kumizi aja, ndiye kuti zipitirira. Izizi ndi zimene ifeyo ku nduna kudzera ku department yathu ya zachisamaliro cha ana taziyika m'mapulani athu kuti anzathu aku district akhale ndi chuma china chake chimene chizitha kuwathandiza kukayendera alezi, kukayendera akomiti kuti ntchito zimene zinayambika zija zizipitirira.
kuonjezeranso apo ngati pali ena ofunikira maphunziro akapitirize kupasidwa mwayi wa maphunziro. Chifukwa chimene chimachitika ikapangika project timayembekeza kuti project ije ikamapita kumapeto iyi upita kumapeto, ikamapita kumapeto ndiye kuti boma lipitirize. N'chifukwa chake tazilowesa m'maplani athu, komanso n'chifukwa chake tikufunira chuma kuti tikapasa ndalama ku district ntchito ikapitirire, zisafe zisayime, chifukwa tayikako ndalama zambiri kudzera mu project ya comprehensive ECD. Ndiye nkofunika kuti ndalamazo zikapitirire kugwira ntchito. Ndalama zimene zalowa ku ma revolving fund, zimene zalowa ku ma satellite centers, zimene zalowa ku ma training maphunziro ama caregivers a committee, zonsezo zikapitirire kugwira ntchito. Ndiye nkhani yaikulu ndiyo kuwapasa chilimbikiso aku district aja kuti akathe kukhala ndi ndalama zowayenereza kuti akayendere ntchito zija. Mbe nkhani yowakonzekeretsa ana, nkhani yowakonzekeretsa ana sanapite ku primary ndi nkhani yofunika kwambiri. Zaka zambuyo mu ndondomeko yathu ya mmera Mpoyamba imaoneka kuti nkhani imene iyi sitimayiyikirapo mtima kwambiri. Ndiye chikhazikitsire ni policy yatsopano mu 2017 kuboma tikunena kuti nkofunikira kuti ana akonzekeretsedwe moyenerera. N'chifukwa chake unduna wathu ndi unduna wa zamaphunziro ndi a Roger Federer Foundation tasayinirana mgwirizano umene tiyendere limodzi zaka 7 kuyambira chaka chatha kufika chaka cha 2026 kuti tilimbikitse ntchito zimenezi. Pakadali pano ana amene amakhala ndi mwayi oti apita kumalo mmera Mpoyamba asanapite ku primary, chiwerengero chawo ndi chochepa. Tikukamba mwina za ana 29 pa ana 100 aliwonse. Komano kunafunika kuti ana 100 pa ana 100 azikhala ndi mwayi apeza mwayi opita ku mmera Mpoyamba asanapite ku primary. Chifukwa zikachitika choncho ndi kuti mphunzitsi wa standard 1 tampepusa ntchito. Pakali panopo mphunzitsi wa standard 1 ali ndi ntchito chachikulu, chifukwa choti amakhala ndi ana ena amene oti ngokonzeka pamene ena ngosakonzeka. So ambiri amakhala osakonzeka, ndiye kuphunzitsa kwake kumakhala kovuta. Komano tikuona kuti tikapitisa patsogolo ntchito imeneyi zitithandiza. Bungwe la Action Aid linakhazikitsa ntchito ya Comprehensive Early Childhood Development Program mchaka cha 2011. Monga momwe takhala tikunenera, cholinga cha ntchitoyi ndi kupititsa patsogolo ntchito za mmera Mpoyamba m'dziko muno, kuonesetsa kuti anthu kudera kuphatikizapo makolo komanso mafumu akutenga nawo mbali pa ntchitozi. Ndondomekoyi ikuonesetsanso kuti kupatula kusamalira umoyo wa thanzi wa ana eni ake, alezi nawo sakusiyidwa mbuyo. Hassan Golowa ndi mkulu wa bungwe la Action Aid Malawi. Project ya mmera Mpoyamba ndi project imene Action Aid yakhala ikugwira muzaka zimene zapitazi more than 6 years now. Takhala tukugwira limodzi ndi aboma komanso mabungwe ambiri. Cholinga chachikulu nchoti ana amene ali ang'onoang'ono amene sanayambe skulu ya primary tiakonzekeretse kuti akamapita ku primary school akhale ndithu okonzeka, komanso akhale kuti ali ndi nzeru zokwanira kukayamba skulu ya primary. Nchofunika kwambiri kuti ana akonzekeredwe, chifukwa choti kafukufuku amaonetsa kuti mwana amaphunzira kwambiri pamene sanakwane zaka 6. And akamakayamba primary school amakhala kuti ali ndi gap ya knowledge imene inayenera kubwera
kuti akakhale mwana wamphamvu komanso mwana wanzeru akamakayamba primary school. Tinachiona kuti ndi project yofunikira kwambiri kuti tipange ngati gawo la ntchito zimene Action Aid imagwira. Mwana wang'ono amene mwangomuyika straight ku primary school amakhala wamantha, amakhala kuti mutu wake sunakonzeke, komanso amakhala kuti environment ya ku school sanayizolowera. Ndi anaja akadutsa ku skulu za Mpoyamba amakhala kuti mwakonzekeretsa kwa basi. Andikafukufuku waonetsa kuti ana amene amadutsa ku skulu zimene zasanapita ku primary school, ku primary school amakapanga bwino kwambiri, amakhala okhoza, amakhala ochenjera, komanso mental capacity yawo imakhala yamphamvu. Ndiye tukhulupirira kuti umoyo wa mwana umayenera kukonzedwa mwanayo asanafika ku primary school kudzera njira ya maphunziro a Mpoyamba ngati amenewo. Monga mmene timagwira ntchito zathu ngati Action Aid, timangothandiza boma pa ntchito zimene imagwira. Ndi ntchito iyi ndi ya boma, koma ifeyo poti tinapeza ku chithandizo ndiye tikuthandiza boma kuti maphunziro a Mpoyamba adziyenda bwino. So partner wathu wamkulu ndi boma, komanso kuli nthambi zina zimene zimagwira ntchito zomwezi monga makafukufuku wathu kwambiri timapanga through ma university ndi amene amatithandiza kuti afukule nkhani za masukulu a Mpoyamba. So tikugwiranso ndi ma university komanso tikugwira ndi mabungwe ena Malawi muno amenenso amathandiza sukulu ngati zimenezi. So sikuti tilitokha, tili ndi mapartners ambiri andi amene akutithandiza kuti mmene tikufoka tiwongolerane, komanso tikudziwa kuti ma project athu adzatha. Ndi tikagwira kwambiri ndi partner ngati ndi boma zimapereka mwayi kuti ntchito imene idzapitilire Action Aid ikachoka m'madera amene tikugwira ntchito imene. Komanso maboma onse amene tikupanga maphunziro a Mpoyamba, ntchito iyi tayipatsa kwa eni yake, kuyambira mafumu amene anasankha magulu amene akuyendetsa sukulu zimenezi, komanso anasankha alangizi amene akutithandiza ndi anthu ena othandiza kusamalira ana, kusonyeza kuti ifeyo tinadziwa ndithu kuti tidzachoka m'maderamo nkuona sukuluzi tinazipereka kwa eni yake. Komanso alangizi amene akutithandizawo timadziwa kuti nawonso ndi anthu amafuna chithandizo. Ndeti ndi maprogramu amene akuperekanso ntchito za mabizinesi kwa alangizi amene ali kumeneko kuti adzithandiza kuti moyo wawo udzipita patsogolo, komanso ndalama zina zithandizira zakudya ndi zosowa zina m'masukulu amenewo. Komanso mujandanenera kuti timagwira kwambiri ndi boma. Boma linatilonjeza kalekale kuti ndithu lili nafe limodzi nkuona timagwira ntchito ndi unduna za maphunziro komanso unduna za community development. Cholinga zonsezi nkuti ife tikachoka kumene tikuyendetsa sukulu zimenezi, boma lidzatenga mothandizana ndi anthu komanso magulu amene ndatchulachi. So chikhulupiriro chathu nchoti masukuluwa adzapitilira. Ntchito ya Mpoyamba ndi yovutirako chifukwa ana akapita ku sukulu amenena kukhala ndi chakudya kupyolerako kuposera pa maphunziro amene amaperekedwa. Chakudya chimene chimayenera kugulidwa panopo zikutheka, koma madera ena pali kuvuta chifukwa choti timapempha anthu m'maderamo kuti adzipereka chakudya chimenechi. Ndi zikakhala nthawi yoti njala ilipo, mwina chakudya chasowa, ana athu amakhala kuti akujomba m'masukulu. Koma mmene ndanenera mujatapeza njira zoti tidzipanga mabizinesi anthu akuderawo kuti adzipeza ndalama. So si m'madera monse mmene masukulu akuyenda bwinobwino. Tili ndi madera ngati ku Chikwawa ndi ku Nsanje komanso ku Phalombe kumene madzi osefukira amatisokaniziraso masukulu amenewa. Madzi akasefuka nthawi zina amafika m'masukulu, olo anthu amene akhudzidwa amapita m'masukulumo. Ndi pali madera ena zikuyenda bwino, zolinga zitheka ndithu, koma pali madera ena ndithu ofunika kukonza zina ndi zina kuti zolinga zenizeni zoti anawo adzipita ku primary atapeza luntha la mphamvu zitheke. Pali kusintha kwakukulu ntchito imeneyi madera ambiri amene tikugwira ntchito mwachitika zinthu zakuopsa kwa basi. Nanena poyamba paja kuti kafukufuku amene atichitira ku university anaonetseratu kuti ana athu ambiri amene achoka sukulu za Mpoyamba kupita sukulu za primary akuchita bwino kosa anzawo. Number 1. Number 2, amakhala ana ochenjera, komanso chifukwa choti amadya bwino ku masukulu kuja ukusa amapita ali ana amphamvu. So in terms of
maphunziro awo ayi ndithu zikuyenda kwambiri. Komanso ndinene kuti sukulu za Mkombaphala zimathandizanso kuti anthu akumudzi abwere pamodzi chifukwa onse amakhala ndi cholinga chosamalana aja. Ndi kupyolera msukulu za Mkombaphala anthu akumudzi aja amapanganso zitukuko zina zosiyanasiyana chifukwa amapeza nthawi yokumana limodzi kupyolera sukulu zimenezi, so zolinga zokwaniritsidwa. Mwina mudziwa kuti sukulu zimenezo project imene ikuthandizidwa ndi sponsor amene timati Roger Federer Foundation. Roger Federer Foundation ndi bungwe limene lili ndi chidwi kwambiri pa maphunziro a ana ang'onoang'ono. Andi ku Malawi kuno tachita mwayi kuti ndi dziko limodzi limene likuthandizidwa. Akhala kuti thandiza zaka zonse zimene project yakhala ikugwira ntchito, andi atilonjezanso kuti zaka 6 zikubwerazi akhala kuti thandiza project imeneyi. So ndife okondwa kuti boma linatilola kuti Roger Federer akhale otithandiza mu sukulu zimenezi. Andi pene tikunena pano wabwerako ku dziko kuno mwini wake Roger Federer kudzayendera, ndipo malipota amene amakhala nawo akabwera amakhala abwino kwambiri kuti sukuluzi zikuyenda bwino. Mafuna ndi pemphe makamaka ku boma ndi ena amene agwira ntchito za Mkombaphala kuti sukulu zinthu zofunika kwambiri. Timamva kuti sukulu zina zimene zikuyendetsa ndi boma olo mabungwe ena mwina alangizi salandira ndalama, olo ana amati nthawi zina kupita nthawi zina osapita. Koma malingizo anga ku dziko lino ndiloti ndi sukulu zofunikira kwambiri. Ngati tofuna kukweza maphunziro amayenera kuyamba kukwezedwa kupyolera pa foundation, and foundation ya maphunziro kwambiri ndi sukulu zimene za Mkombaphala. Ifeyo panopo tikugwira maboma almost 7 or 8, koma cholinga chathu nchoti tikafikire dziko lonse ndi sukulu zimenezi. Tikukhulupirira kuti ana mukasula bwino ala ang'onoang'ono mukoza mtundu wa Malawi wamphamvu umene udzapititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Zimene ndingaonjezere ndi zimenezo. Alezi pafupifupi 35,000 ndiwo akugwira ntchito modzipereka chabe m'masenta pafupifupi 12,000 m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Kudzera mu ntchito zimene likugwira ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Roger Federer Foundation, bungwe la Action Aid Malawi lafikira ena mwa aleziwa ndi ndondomeko zosiyanasiyana zopititsa patsogolo miyoyo yawo monga ngati maphunziro. Bungweli lakwanitsanso kumanga nyumba zamakono zophunziriramo zomwe zalimbikitsa alezi kunyadira ntchito yawo.